Hello Mzansi, molweni bethunana in the Eastern Cape, molweni kuKombo, molweni eMthatha neZiphaluka, yonke indawo enibuyekele kuyo ndiyanibulisa ndingumashwebo umalimi wakho uZila Mkhonto Nolondi, inkosikazi yaseMaqwambini, umalumekazi kaMaqwambandile. Ndihamba apha noba umqwambi. Ngumqwambi lo, umyeni kaMashweme, ushwemekazi, ndim ke umalume kaMaqwambandile. La brother kaSinomabhelu. La Sinomabhelu ungandifuniyo. Guys, we're here to just invite you all to come and join us as we will be celebrating a big event. Can you introduce it, Dad? It's a sacred conversations. Wow. Sacred conversations. Yes, Tandani. Uba sithandani singayi? Niyaya kaloku shwemekazi nokuba nithandani. Kodwa xa ninenjongo zokumanya ngeqhina lomtshato ningaya pha. Inini kodwa? It's on the 27th of this month, that is the 27th of April. Ngalo mini leyo izawube i-World Day because izawube ingomvulo. Guys, spend all the day, throughout the day. It's 9 to 5. Akumnandi, yeah. Refreshments zikhona ungade uziphathele isikhaftini. Asizutshova. Okay, Ibi? Isemonti. Okay. Calvary Christian Church. Calvary Christian Church is number 70, 10 Sin Street, Bukombo. Imali ni tata? Couple condo 850 qha 850 qha sendibhatalele ndipha 850 ushwemza uthe shwaxe la 850 sobe sipha. Masibulele kukonwaba Training Institute because yonke lento siyiphathelwe ngabo kuzabe kumnandi kuzithofolanga. Entertainment khona. Yo ndilibele. Sinova is there. Bethu Slimcinga uzobe pha. Jonga andiyazi inqwabe uzobe pha. UDr bakhe. UDr bakhe uzobe thatha phaya. Uzobe pha. Nathi ke sizobe sisitsho into yokuba lo tata uniphethe njani apha eMaqwambini noSinomabhelu. Sabe sihleli phezu kweSinomabhelu. Sihleli phezu kwakhe ubani kanene lechomi yakho ngibana khona. Unosakhele. Nosakhele ndithe makenze unosakhele pha solungisa la ndlela yakhe. Let's meet there. You're all invited at Guys, 850 rands. Don't miss it. It's the day to be. It's the day that is not to be forgettable. Be there. Akumnandi. Yeah. Ushwemza uthe Friday sobe semonti. From Friday kuGombo iyawudifika la event iyawube intoni ezothando lwabe lusithi apha ku right through. But ke ichomi yakhe shema ayezuba khona ayizofika Friday ndithe yona mayifike only on Sunday qha. Guys, few days to go. Monday Masidibaneni khona bethunana. iqala la the 4x4 lo elipa chaweli lo Bruce Lee uzobe pha. Guys, let's be there. Let's be there. Noma Dunu uzobe pha ehamba nabani no Chaweli. Sabe ininto ezabe siphethe pha. Apho izinto zabe zithethwa ngazo yonke into edibene nothando nezothando. Khona ikhona into bekuthiwa uthetha ngayo phanani. The blended family. Nenhlala kahle emakhaya. Sabe sipha. Zonke izinto ezisiphazamisayo nezizawusithi sikhulise ngokuhlalisana kakuhle emakhaya sakha emakhaya kahle. 27th is the day. Let's be there. Nakanjani guys, let us be there. Umqwami ndim uthi ndiyanicela South Africans, xelela utshomi wakho, xelela umnganakho, xelela uDabs, xelela usisi, xelela umakazi, xelela umalume, nansiya into pha kulungiswa amakhaya. Let's be there. Nakanjani? See you there. Bye. Bye. Ciao.